Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir ürün inceleme videomuz var. Bu sefer Bosch'un bir ürünü var. Uzun süredir videolar atamıyorum. Bunun sebebi ben bu ürünleri bir internet sitesinden alıyordum. O internet sitesi hane halkı bir vesaire gerekçesiyle, saçma sapan bir gerekçeyle çok ürün aldığım için tahminen hane halkını gözetmek için benim ürün almamı engelledi. Dolayısıyla ben ürün bile alsam iptal oluyor, global bir site. Ve ben bunları reklam veya işbirliği için almadığım için, yani böyle garip engeller çıkıyor. Maalesef reklam ve işbirliği için almadığım için ürünlere ulaşamıyorum. Kendi paramla kullanmak için aldığım ürünleri aldığım için, bu da o yüzden de ürün videoları biraz gecikiyor. Bu da yaz döneminde alınan, daha önce kutusunu açtığım bir ürün. Şimdi ürünü kirli olarak göreceksiniz. Hem uzun kullanım testi gibi düşünebilirsiniz, hem de bir kutu açılım videosunun benzeri bir şey olmasına çalışacağım. Basitçe de çekim gücünü gösterip üzerine biraz deneyimlerimi anlatıp videoyu da bitirmeyi düşünüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi Bosch'un Universal Vac denen 18 modeli Universal Vac bir süpürge bu. Bir sürü aparatı var. Fakat ev süpürgesi mi, oto süpürgesi mi, yoksa bir inşaatta mı kullanmak için kimi hedeflediler? Uzun süredir ben o ürünü kullanmama rağmen tam anladığımı söyleyemem. İçinden çıkanlar bunlar diyor. Klasik bir Bosch kutusu. Şimdi üzerine açarken konuşacağız. Şöyle bir evi süpüren abi var üstünde. 18 voltluk pille çalışıyor. Ve Türkiye'de bulabiliyorsunuz bu ürünü. Hemen yakınlaştırıp ürünü çıkaralım. Küçük bir de inceleme yapacağım. Böylece ürün iyi mi değil mi anlayacaksınız. Evet, masanın üstüne geçtik. Şimdi masanın üzerindeyiz. Cihaz da yanımızda gördüğünüz gibi. Bu uç benim arabada kullandığım ince uç. Burada göstermek isteyeceğim şey hazne kısmı ve hazne kısmının içindeki o kapakçık. Eski tip süpürgelerde olurdu bu kapakçık. Şöyle elimi sokayım. Şöyle kalkıp inerek vakumla birlikte tozu alıyor. Ama biliyorsunuz, hepiniz ne diyeceğimi tahmin ettiniz tahminen. Ters çevirdiğimizde bazen içindekiler dökülebiliyor. Bu kötü yanı olabilir süpürgenin. Burada bir filtre var. Filtreyi de sizin için çıkaracağım. Şöyle bir filtresi var. Kutusunun üstünde sanki bir filtre varmış da bir de yanında yedeği varmış gibi. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama ben daha önce açtığım için hatırlamıyorum. Benden sadece bu filtre çıktı. Acaba yedeği var mı? Onu da alan birisi varsa yorumlara yazar. Filtrenin arkasında hemen bakın, motoru tertemiz duruyor. Çok da kullanmadık. Şöyle takıyoruz. Filtre yerine oturuyor. Bu kapağı takarken alttaki çenteye dikkat ediyoruz. Yoksa düşüyor. O da çıt diye yerine oturdu. Buradan tutarsanız kesin elinizde kalıp düşüyor. Ama onun dışında da bir problemi yok. En güzel yanı bu pil sistemi. Bu pil sistemi biliyorsunuz universal bir sistem. Bir bahçıvan makasınız da varsa, üstünde bu pil veya şarj aleti varsa şu şekilde de alabiliyorsunuz cihazı. Pilsiz ve şarj aletsiz. Fiyat son derece düşüyor. Ve diğer cihazın pilini kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bosch'un bunu yapmasına bayılıyorum. Özellikle ev tipi süpürgelerde bile bu özelliği kullanıyor Bosch firması. Bunu buraya kaydırarak geçirdiğiniz anda cihaz çalışmaya başlıyor. Onun dışında ne var? Bir tane fırçası, 2 tane uzun borusu, bir de normal süpürge ucu var. Onları tutan joncası, bir de şarj aletini şimdi birazdan göstereceğim. Onun hakkında da konuşacağız. Böyle bir sistem içerisinde bir de kullanım kılavuzu var. Tekrar şuradan içindekileri gösterirsek durum bu şekilde bu cihazla ilgili. Derseniz ki cihaz gerçekten iyi mi? Ne amaçla kullanıyorsunuz? Ben arabayı süpürmek için kullanıyorum. Bir sürü farklı cihaz daha önce de deneyimledim. Bu cihazdan şu anda çok memnunum. En azından pili bozulursa bütün cihazın içini dağıtıp bir pil takıyorlar. Sonra cihazların her yeri bozuluyor. O dertten kurtulacağıma inanıyorum ben bu süpürgeyi aldığım için. Pili bozulursa giderim Bosch'tan herhangi bir amperde bu pile uyumlu pili alırım. Yeni pili de buraya takarım diye düşünüyorum. Maliyeti ne olacaktı? Bir tık daha pahalı. Evet, olabilir. Ama en azından bütün bu makinenin içini açıp bütün her yeri bozup ondan sonra da çalışır bir makineyi sadece bir ay sonra tekrar bozulmasından açıkçası artık hoşlanmıyorum. Dolayısıyla böyle geçmeli pilli bir cihaz aldım. Şimdi basit bir test yapacağız. Bu biliyorsunuz, şöyle telefonları kapatayım. Bu bir telefon tutucu ahşaptan. Herkesin evinde var. Eşantiyon olarak veriyorlar. Çok ağır bir şey değil. Çok hafif bir şey değil. Ama bu tarz oto süpürgelerin bunu çekmemesini bekleriz. Bakalım Bosch ne yapacak? Çalıştırıyorum. Sesi de dinleyin bu arada. Gördüğünüz gibi yapıştı. Ben biraz da sallıyorum düşecek mi diye. Hayır, bak böyle. Evet, biraz zorladığım zaman bu eşantiyon gelmiş olan
tahtayı düşürdü. Yani iyi bir test. Buralara toz döküp çekmenin bir alemi yok. Herhalde boş değil, herhangi bir firmanın öyle ürettiği süpürgede bu pille 18 volt 2.6 2.5 amper pille çalışan bir makine herhangi bir tozu çeker. Burada çekim gücünü iyi gösterebildiğime inanıyorum açıkçası. Çok da güzel çekiyor. Kendi deneyimlerime nazaran size bunu söyleyebilirim. Araç için ideal bir makine olduğu söylenebilir. Fiyat konusu çok değişken. Onu internet üzerinden araştırırsınız. Bosch Universal VOC 18 diye geçiyor ürünün modeli. Dediğim gibi farklı bir cihazda şarj aletiniz ve piliniz varsa tekrar onu pilli ve şarj aletle almanıza gerek kalmıyor. Pilsiz olarak alabilirsiniz. Bosch ürünlerinde bu ürün alırken de dikkat edin, bazen pil kısmı şeffaf olur. Yani gelen ürün pilsiz gelir. Bu sefer şok yaşamayın. Niye bunun pil yok vesaire diye. Tam resmin olması gerekiyor Bosch'ta. Tam gelmesi için. Bir de şarj aletini göstereyim. Şarj aleti bu dev. Hiçbir şekilde hiçbir çantaya sığmıyor. Muhtemelen ben bunun içini açsam, onu da yapabilirim de yapmayacağım şimdi. Üst içinde, çünkü trafo değil, çok hafif. İçinde küçük bir kart vardır. Yani bu şarj aleti şu uç kısmının ebatına kadar küçültülebilir ama Bosch bunu yapmıyor. Çünkü çok büyük bir firma ve universal kalıp maliyetlerinden bence korktuğu için bu dev gibi şeyi bu aletle birlikte yolluyor. Yani şarjım biterse ne yaparım? Bunu yanımda taşır mıyım? Taşıyamıyorum çünkü bittiği yerde kalıyor cihaz. Çünkü çok büyük. Bu bir çantaya konmaz. Arabada çok yer işgal ediyor. Dev gibi bir şey. Yani pilinden çok daha büyük. Hatta pille şöyle göstereyim. Şöyle koyalım. Şöyle şarj halindeyken böyle büyük bir yer kaplıyor. Işıkları var üstünde. Şarjın dolduğunu, boşaldığını gösteriyor. Fakat bunun artık Bosch yeni kalıplarla bu devreleri, küçük plastikleri içine koyup bu şarj aletlerinin de mutlaka küçültmesi gerektiğini açıkçası ben düşünüyorum. Herhangi bir indirim döneminde bu cihaz yakalanabilir. Özellikle araba kullanımı için uygun. Ev için de kullanılabilir. Bu süpürge ucunu ve uzatmasını vermiş ama ben açıkçası hiç kullanmadım. Arabada o küçük küçük taş parçacıklarını paspasın üzerinden çeken bir süpürge evde de muhtemelen rahatça çekim yapacaktır. Ama dediğim gibi ters durduğunda o kapakçık arasına bir şey giyerse tozları dökebilir. O konuda da bilgi sahibi olmanız ve buna hazırlıklı olmanız gerekebilir. Kanalda bu ve buna benzer bir sürü inceleme var. Genelde kenarda köşede kalmış. Yani bir Dyson süpürge incelemektense böyle bir süpürgeyi incelemeyi tercih ediyorum. Bu sayede insanlar incelemelerine ulaşamadığı ürünlere kanal sayesinde ulaşmış oluyor. Bosch süpürge inceleme videosunun sonuna geldik. Dediğim gibi kullanım amacınıza yönelik olarak bu süpürgeyi tercih edebilirsiniz belki. Eğer bu video karar verme aşamasında size yardımcı olduysa en azından beğen butonuna basmayı ve bu ve bunun gibi az incelenmiş ürünlerden hoşlanıyorsanız kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir başka videoda umarım görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın.